Eh, nu masih besik. Luh. Luh. Ya. Kopi sik, Luh. Nah. Eh, Li, kopi né. Ah. Wah, kebas kopi né. Li. Li. Kéngkén. Pengen. Apa sih, jak apa? Apa timbang mareng anu apa? Kéngkén, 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 kéngkén. Li. Apa? Saya nyoba tespek, Li. Konen misi. Terus tuh kan orang kamu libi tuh kan itu. Pang kéngkén sih. Men gudiang mémék kamu ujut gén terus lima tiban raga nganten sing lah nak cenik. Nak tua né nak mula agak cerewetan. Entu terus kamu paksang, iraga menyegan dah. Kan yang lek terus orang ini gitu kan, Li. Yén apa nén tu yén ker anu nak itu nak ide bang anu ang, yén begantina. Yén dot kéné, kan yang sing dot kéné. Yén terus tu ada takon ang. Bahasa ragam ya kan awang raga kenyal megaé kamu mun di kéweh ninggang munyi. Itu tu ang ang nak tua biasa gitu. Yén begantina nyén awang. Tu ada ya nak yén sampai 30 tahun tu kamu main ngaba pejati. Kamu kan sing ningeh, aku kan né terus ningeh tiap hari gitu. Nah, nyanan aku ngomong. Pedih kita. Aku ngomong ajak ibu nyén. Pas yang tu kan dok bahas topik, negak man kopi kadang nang nasi goreng. Tespek, tespek. Sing dadi kéné, sing dadi kéné, nak tua kéné, nak tua kéné. Ini ragam merebat. Nah, kamu nak ngomong aja, nak ngomong. Nah, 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 aku nyana ngomong, dia bawain kamu utang. Obok tespek, tespek orang apa? Wah, gimana nak terus ada orain aja nih. Nak udah. Apa kok saduang ajak kurenan yang? Ngorta apa? Mari dinga orang beling, mandul gitu. Ya saja ya. Engkéan mana? Limang tiban, kéné nganten, sing dadi ngelah panak. Terus pang engkén ya? Ngalih biin. Wah, nganten orang biin tuh. Benar. Baik. Mémé nak dot énggal-énggal lah cucu. Nganten énggal-énggal. Sing gitu, Mék. Perlu lah cucu. Sing, karena mémé aluh. Nyuang nak luh biin. Eh, mbak tapis. Encan mana? Sing ja kéto, Mék. Tapi liu ngelah pipis, kanang aluh-aluh, cak aluh-aluh kéto ngalih kurenan bin. Banding kan kéné bekung. Sing bisa yang nemin mémék kéné terus ngaduk-ngaduk keluarga yangé. Yani kurenan, yani orang bekung, wén kalau ngantennya jang. Engkén mah sing bekung, limang tiban nganten sing ngelah panak. Sing bekung adané to. Ngadot mesti ngelah cucu. Mémék kéné, kurenan kéné yang paling adané. Gus, bangkung ya bisa ngelah panak nenem. Duh, indah kemu né, Mék. Itu kan sing uan turunan tuh. Benawang, adi sing orang udah kemu. Tuh bangkung, bangkung indah ajak kurenan yang aja mémék ajak tidong-tidong ajak nih nan. Karuan ngonyang pas ngencan awakné tawang. Tadi sing ada musuang cecek sampai nih. Kuda kadén lah pipis. Mémék kira ngitung-ngitungan nih. Iya, harus hitung. Badah. Berat kasusnya nih kéné terus mémék. Nah, 5 tahun sing ada apa? Mencari itu kan dia yang nganten, Mék. Panggus pangawang. Pang tugas mémék ini nanti sebagai orang tua ngaluang panak tuh. Nganten matata tuh mémék lah hitungan itu nanti. Ibu nih juga terlalu apa nah? Kolot pemikiran awang. Ijané man kolot maurin man benah. Iya saja yang nih sing dadi ngelah panak. Panak iya nyanan sing dadi ngelah panak. Dia. Bih. Aéng ciplak ané. Basang gedé. Adén ja beling tau mapepal basangné. Mereka tiang jelék. Aéng buk ngalék tiang, tiang ngelah panak. Pas limang tiban nganten sing dadi ngelah panak. Nyén dot kéto, yang sing dot sing kéto. Kéto mara ya. Terserah raga mabanten. Pang lah keturunan. Apa orang ibu tuh? Tiap hari tiang mabanten. Kondén jalan tiang baang keturunan. Udiang. Demen ja ibu ngaé tiang uyut, pas tiang banten, sing dadi ndénan biin ti. Uyut gén ibu. Eh, Bu, besut tiang banten. Niki kenapa Bu ngorang ja ya? Nah, orang men beneh nih. 5 tahun nganten sudah di lapana. Eh, Bu, kéto nak sudah ditagih nama, Bu. Ayan seken yang sudah di lapana, panak, Bu, yang sudah di lapana, engkén. Yah. Nyai sing dadi panak. Eh, Bu. Men Bu seken sedemen jak yang. Orin panak Bu nguliang tiang. Péh, akan keneh nyi nuding-nuding orang tua, eh. Men yang orang mun beneh né. Wanian nyi jani ajak orang tua. Kéné ya, Pak, kéné beneh pantes dadi panak. Eh, Bu, mani orin panak Bu nguliang tiang. Terus tiap hari kéné yang sing dang sing terus. Kondén ni kalau gaé asal jebot kalau gaé ke orin. Nah, orin panak Bu nguliang yang. Bé mani ba tiang magedi dini. Nah, ingat munyi ya. Halo, Bli. Mani yang idang mulih jep nah. Kada omongan penting. Masalah keluarga. Nah, pokoknya mulih jep. Ih. Kenapa, Mek? Ini dek minta masalah gini, Adi. Kenapa ngeling? Nak sebet, nah. Hah? Sebet udah balik. Kenapa, kenapa? Itu ya, luang-luang, damping, nah, boga kali magede ya. Lek munyin, tua. Wah. Loh. Sing ada yang dia sembunyi. Kenapa tuh jak memek jak terus adi melinglingan adi? Masa masalah keturunan gén tuh orang. Ber biin tuh itu. Tuh gén orang tiap hari nyén sesakit kuping ini ngah. Bah, aku kan mau nguntung orin, dia tuh sangat ange. Nak terus dari tagih, sing tadi uyutang nih gitu tuh. Sing dadi tagih nih gitu. Suba ngerti, jadi kamu ngerti emang kamu lebih muda kena tua. Sing idang ya, Bli. Terus? Urusan kéné sing idang ya. Ayo beli ada jumah, nak sing ada beli jumah, terus yang ketang beli. Melali nak yang pas kusu kayak ijo, se timpale kan. Oh, melali orang tiang beli. Iya, melali nyén ngurus jumah. Nyampat, manting, masaknya orang beli. Gini loh maksudnya, jadi kepagatan kayak jumah malu. Madak pang magedi. Alih be pang kita kan. Pang magedi dia lain dini. Pasang begedang. Mémén kamu nih ngai yang Bah, tadi kamu melihat mémén aku nih, di? Men, nah bela kan terus mémén beli. Bukan bela. Karena beli senawa yang kayaknya jumah. Bah. Coba beli di posisi yang. Coba ngoyong jumah cepok. Lain bedingah yang kayak mémén beli cepok. Kamu nih sing bisa sih, nganu ang. Pak tua nih sangat ang nih. Nyak Israel, udah luang lah deh. Orang alih bener ben telu. Ini kita setiap hari, padeh sih. Nak kencana sebado. Gunung boh mau gitu. Coba kaji. Sedurin. Bah. Gen tiang bat-bat. Tungkas kamu aku sing indah mau ajak kamu kene nah. Empas ribet. Nang gitu main liang ya. Nah, kalau kamu nih mau dia lah itu males banget. Jadi orang bengkung. Nah, yang gitu kena beli casu dini. Gede banyimu. Wah, ijo lakune luane to? Oh, magedi. Pang, bah. Dan jumah aja uyut ban Sakit nasi ngalan. Eh, pidan kan ngalih surat. Surat apa kalih? Ini kecerai. Wah, mémé nak raga nak sing raga nganten tempat di désa deh, di adat. Ujang ngalih surat, bin. Tuh, itungang mémé sih. Pang malu malu gedé. Am bedik itungang. Mémé itungang uyut. Udah beturusang, ah. Pada kalau ni pang magedi, wani-wani ani berani ngelawan cang. Duh, bupah. Wak, yé, tumbén mai melali. Awak melali. Enggak, aduh. Aduh. Kurang ija, tumbén idiang mai. Rumah tu. Dot melali gitu. Oké. Éngkén kopi. Aing. Téh. Aing sih. Nak éngkén tu, tumbén ni mai. Apa mun adih rumah tu, tu orang aja émé. Apa ora? Terus tu takon sing lah panak, sing lah turunan gitu, tang. Anak gitu seri tagih. Terus ya tanggung mau yang Sama tua nyam tu. Gitu nak seri tagih, yang dari tagih. Eh, sada nak konyang nak semua lah panak. Ya, Agus masih gitu, si Emen belo. Nah, Emen terang belo. Bu, juga kan bang nah pengertian apa di met banget itu. Kita yang terus setiap hari. Terus jadi kéngkén ya, iya, Gus. Gedé yang di situ. Jauh kan ngoyong. Nak mau ngekos masih dini. Nah, aku alih-alihin gaé malu. Ijo alih gaé. Pang sing gén mulih kemu bin. Ini ada benahnya matuasnya ada ikut campur. Harusnya dong. Nah, kita jak dua kan hitungan. Terus setiap hari, terus milu juk munyi ya orang. Gitu kan. Mau kan pisah jak matuang kong wang ngekos. Ya, Gus nyak ngekos ya. Sing nyak. Pasti matuang ikut campur. Sak rumah tangga nuang. Nak iya nak sayang aja emen-emen aja terus belo. Ayo jak panak nih. Terang yang belo memen. Mbak meh, yang ajak utuh meh. Aduh. Beli aja, Mbak. Di tengah, Sari. Jadi mau ngidih, lantang mau basang. Lihat malah ditu, nak ditu raga makuren nuang. Sing idang, Mbak, sakit hati terus kita mau nih. Nah, tuah gitu nak makuren jani ya jelék, kan sing melah. Pokoknya sing nyak kemu, bin. Sing dadi gitu nak makuren adané. Nak iya sing ngerti masih Agus, Cuk. Nah, kan ada yang ngadeng, nak, eh. Dengkik, dengkik, dengkak, dengkik gitu kan. Ya kan senawang kene mene yu jumah. Nah, lemes. Ya bisa ngopak, gen. Kok ya nyak mulih, pokoknya. Iki jek laku. Ngalih gaé yang pang sing yang kemu kan biyen. Mbok sing ikut campur, oh. Nah, kéngkén kena lo jani. Mbok sing nah, mbok liu masih. Mbok mesti kéné keadaan mbok ini, ngapa nak cenik. Kéngkén kena lo jani. Pokoknya yang sing nyak mulih mentu. Ngalih gaé.